Mausog na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Panagos ka mo nagdadangog sa 97.5 OK FM. Membro kang kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras tango niyan, 11 minutos bago mag-alas 7. Ano daw banwan? Ang pagdesarrollar ka ng ingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Dili sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Sendo Kabos, iniluwat si Ervin Borja sa programang Ano daw banwaan. Mga tugang nagi pong urulay-ulay kan nakaaging pirang aldaw na armasan ang mga anti-crime volunteers o inaapod na mga force multipliers. Ang rason mga tugang iyo na matawan sindang proteksyon sa indang pagtabang sa paglaban sa kriminalidad. Iba-iba mga tugang ang nadangugtang opinyon sa isyong ini. Kung nahihiling ta mga tugang, ang mga inaapod na force multipliers, iyo po ini mga nahihiling tadigdi na minsan mga aktibong maray, lalo na ngunyan na may pandemic. Ta ini nagtatarabang sa pulis, yaon dyan ang PSO, yaon dyan ini mga group, mga volunteer group na nagmamando kan mga checkpoint. Minsan nahiling ta sa tao kan tinampo na nagsisitar kan mga mayo nin face mask. Iyon ang inaapod na force multiplier. Mga tugang ultimong mga opisyalis sa gobyerno na nakapalibot kay Presidente Duterte, iba-iba ang reaksyon digdi sa isyong ini. Si PNP Chief Ilyasar, pabor na sinda armasan. Alagad mga tugang si Secretary kang Department of Justice na si Minardo Guevara. Dahil uyon sa ideyang ini. Lalo na kan nagpupuon pa sa ng mga tugang lockdown digdi sa satuyang lugar o sa entirong Pilipinas. Mahihiling mo sinda na ining mga pigaapon na force multiplier na aktibong nagtatarabang. Piga-apresyar taman mga tugang an sa indang presensya, an sa indang serbisyo. Ta kung minsan talaga kulang an kapupulisan para bantayan an gabos na lugar. Kundi siguro, ini mga taong ini ilimitar sana sa pagtabang sa trapiko, pagtabang sa pag-checkpoint, pero kung paghapag ng mga kriminal, siguro dapat i-rayo-rayo tana dyan. Kadakol mga tugang mayayaman na nasyon, nasangon niya na problema. Dahil dakol mga inosenteng tao ang nagagadan dahil kadakol sibilyan sa saindang mga nasyon na tinuturugutan na magsaray asin magdaranin badil o armas. Imaging sa Amerika, dakulao na problema ningon yan. Dahil ang konstitusyon ninda, pigagarantiyahan an pwedeng magsaray asin magdaranin armas. Kaya sinda mismo, namumumblema ngunyan, tako na dadangog ta, halos bulan-bulan igwan yung pigmamasaker, ang kadaklang pati mga aki sa eskwelahan na yung kalaban-laban na pigbabaradil dahil kadakol sa indang sibilyan an igwa nin armas. Isa ibaga mga tugang ang makakagarantiya na ang mga sibilyan na aarmasan magiging disiplinado. Naan itatao sa indang badil gagamiton sana para idipinsaan sa diri. Ihalawig na proseso tanganing ansarong pulis, ansarong soldados, pakaputunin armas.
Pwera kang paggamit o pagtukdo kung paano ipuputok, kung paano sasarayo ng badil. Iba kung subasubang orientation, nakalakip ka iniyo, katakod ka iniyo mga tugang. Iyo an importansya kan sa indang trabaho, ang mga benepisyo, na kung mapasala, bako sa ng badil ay mawawara. Kundi maging ang sa indang hanap buhay. Pero mga tugang sa inda, ang pwedeng magamit kan sa indang badil sa mga illegal na hanap buhay. Ay masdan mo na lang na minsan dakol nganing mga volunteers na medyo overacting dahil kulang ang pagkakaintindi, kulang ang orientation na tultol. Pero digdi sa mga force multiplier pag tinawag mong kadikit na poder, sibot naman kasusulot din patig uniform, as in combat shoes, at ang matraffic sa naman o mabantay sa checkpoint. Paano na kung isyuhan mo pang badil ini ihiyo sa bayan? Saro mga tugang sa nakakapugol, sabi ko nga ni sa mga pulis o soldados, na dai inaabuso ang darang armas. Iyo ang kahaditan na kung mapasala, dakol na benepisyo ang mawawara, arog kan halangkaw na sweldo, na nakakataong marhay na buhay sa indang mga pamilya. Idigdi sa mga force multiplier o volunteer group, ano man ang kahihinayangan para dahil gamiton ang armas sa kalukuhan na mayo man harosinda o kadidikit sa naman ang sweldong nakukuha. Kaya ang iba sa inda pwedeng magamit ang armas sa illegal na hanap buhay. Haranin na naman mga tugang ng eleksyon. Baka ang mga armas ng mga sibilyan, magisa naman mga maging private armies kan mga politiko. Baka pagkaaga, kabali dyan sa force multiplier, pagkabanggi, yaon sa harong ka mga politiko, takabali sa mga private armies. Siguro mga tugang kay Secretary Guevara, supisyente ang numero kan sa tong kapupulisan para magmantinir kang peace and order. Kaya para po sa samo mga tugang, mas maripang dai na armasan ini mga civilian volunteers. Tabaka imbis sindam makatabang, makadagdag lugod sa problema kambanwaan. Aldaw Banwaan, ang pagdisarulyar ka ng ingenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Dili sa programang Aldaw Banwaan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral di Culandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral di Culandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros.